Aduna ko saa'i, e aduna ko ɲalaande. Hawri woni a heɓaali faaleeji maa ɗin fow ko aduna, e wata taƴo, e sabuna faale banii Aadama wanaa ko gasata. Si hawri hiɗa selli, hiɗa sellilaa ko yaa yettu Alla. Oo suka, o wonno neene makko no nawni. Neene makko no nawni, o tampi fii dankagol neene makko, e sabuna jaka goɗɗo heɓataa ko ɓuri neene mun. Ɗaɓɓanoyi neene makko lekki, o ari, o lanndii neene makko si hawri wonii ɓanndu ndun e hino hayfude. E sabuna himo maapanii neene makko fota wanaa seeɗa, ko honno o waawata gertude haa neene makko ndikka? Oo suka kala piiji ko waɗetee, kala lekki ki o tindinaa fii mun, o yahay o addanoya ɓe. O inni neene makko himo yaade o warbana ɓe lekki kin, siga no o woowi warrude non. Neene makko tuma immi, o wi'i, yo Yallaahu waɗu barke e maa, e sabuna a tampinaali lan, Alla tampintaa ma haa ɲande janngo. Wi'i, neene, mi faala yo waalo fowtoɗon. Mi yaha mi moƴƴinanoya on lekki kin, mi ara. Neene makko waali, ɓay ɓe waalike haa ɓe gayni. Oo suka woni e miijagol. O woni e miijagol himo toroo Alla, yo Allaahu wallu mo no neene makko ndikkira. Ko honde tuma mi yi'ata neene an hino ndikki, tawa mi aray mi yewtida e neene an? Yo Allaahu wallan holla lan ɗun ɗon. Wonu fii hiɗa mari cellal, sikkaa fow hino selliri siga no sellirɗaa non, wata wonu fii hiɗa mari jawdi, sikkaa fow hino mari jawdi siga no marirɗaa non. Anndutu woɓɓe, Alla tagu fow kono o fonnaali. Woɓɓe koy torosi ɲaama, woɓɓe hino waali nawni. Feere ɗuuɗiraaɓe kamɓe ɓeynguure nden, kono Alla waɗi hiɓe muɲɲondiri. E sabuna aduna ɓe inni woo, ko muɲɲiiɗo woo fooli. O ari mo yeetaade baaben makko, o heɓanoyii neene makko lekki. O addi lekki kin, o holli baaben makko, himo tindinde ɓe ko honno ɓe yeetorii mo no o waɗirta lekki kin. O inni baaben ɓe inni lan woo, koy mi warbu, koy ɓe yaru goɗɗun, goɗɗun ɗun koyen lootu ɓe. Baaben makko jaɓi weltii, e sabuna ɓe anndi ɓiɗɗo maɓɓe on e hino wakkilanii ɓe. O wi'i ɓiɗɗo makko on, e hila weltani ma, mi weltanike ma fota wanaa seeɗa ko dariɗaa fii wallitagol neene maa no heɓiree lekki makko. Mi anndinii ma, a aanataa haa ɲande woni janngo, e sabuna neene maa ɗaɓɓanii ma e heede maa. Neene maa sunjike moƴƴa ado hannde haa hewti hannde. Ko mi yeetoto ma, wata sonju hoore maa. Neene maa ɓe ndikkay, kono ko mi faalaa, mi faalaa yaa yaltu yahaa ɗaɓɓanoyaa en ko waawen ɲawndirde neene maa ɓe ndikka, ittaa en e annde nde wonɗen e mun. Mi faalaa yaa yaltu yahaa ɗaɓɓanoyaa en ko ɲaamen, mi faalaa yaa yaltu yahaa ɗaɓɓanoyaa en ko wuuriren. Ko ɗun ɗon mi faalaa yo yahu waɗanaa en. Awa baaba, mi weltike, mi yahay mi ɗaɓɓoya ko mi wallitoroo on. Mi yahay mi ɗaɓɓoya ko mi ittira on e annde. O woni ko yalti e himo fokkiti ɗaɓɓere. Himo yaade ko siinaa neene makko, e sabuna baaben makko ko rewɓe tato woni ko jombunoo. Baaben makko, mais ko neene makko woni aranon. Himo yaade waynagol siinaa neene makko. Ɓeyngu baaben makko ɗimmo on woni o waynaade. E sabuna himo faalaa yo ɓe okku mo du'aa si o waawa yaade ko o yaata ton. Siinaa neene makko yi'i mo, ɓe ŋalɗi, ɓe lanndii mo ko honto o fokkiti kanko e saaku. Mais ko yahunoo haa ɓe jooɗii, o inni, "Neene, e hilan ari waynagol on. Min e baaba woniino ko men yewti. E hilan faalaa yaade ɗaɓɓere. Haray non ko addi lan ɗoo hannde, e hilan faalaa yo on okkan du'aa si mi waawa yaade ko mi yaata ton." Siinaa neene makko wi'i mo, "Ko haa hannde mi muɲɲinoo, mi habbinoo. Ɓay hawri wonii a waynike lan, hara futuro heewaali mo ko suudu ɗoo. Ɓay tun a waynike lan, waɗu wattee ɗin fow yahaa. Si wanaa ɗun, mi wonay sabu neene maa. E sabu mi faalaaka ma yeetaade fow. Kono si a heddike ko suudu ɗoo hannde, mi wonay sabu lettugol neene maa. Mi wonay sabu lettugol mo haa ɲande Alla waɗi ko saatii. Si ɗa faalaa non, suɓoɗaa ko honɗun mi lettirta mo. Mi lettira mo heege, kaa mi lettira mo nawnaare. Mais si hawrii a heddike ɗoo hannde a yahaali, ko ɗun ɗon mi waɗay neene maa ko luttetee filleede. O immii, o fokkiti yaadu, kono ɓernde makko nden o weltaaki, sabuna o sikkaano wonirayno non. O arno fii neene makko yo okku mo du'a. O yaltoyta ɗon ko baafal, woni siinaa neene makko, ɓeyngu baaba makko tammo on kadi tawi hino habbii mo. Hiɓe sakkii mo ko laawol, e sabuna ɓee rewɓe ɗiɗo wanaa anndiraaɓe jikku moƴƴungu. Hari ko an mi habbii. Wii mo ko an mi fadii ɗoo, e sabuna mi anndii hiɗa yaade. Hihi, pellet e yaaday woni, ko an mi fadii. Si hawrii wonii a yehii ɗoo hannde, haray mi jokkitete woni. Ko mi waawu maa okkude ton, ko balɗe tati, e pellet mi ɲaamete. Mi ɲaamete si hawrii hannde a iwii ɗoo a yaltii, ko ene woni e yaadude. E hoore ɓee rewɓe ɗiɗo, ɓeyngu baaba makko tammo on, himo anndiraa ɲanneyaagal. Ɓeyngu baaba makko kadi ɗimmo on, himo anndiraa geroowo. Ko honno o waawata gerdude? O miijii, ko honno mi waɗata? Mi yahii waynagol ɓeyngu baaben an ɗimmo on, woodii ko ɓe wi'i lan kon, ɓe inni lan si mi heddike ɗoo, ɓe wonay e tampingol neene an. Mi arii ɓee ɗoo kadi no habbii lan ko baafal, ɓe inni woo, si mi yehii pellet ɓe jokkitay lan. Ko honno mi waawata waɗde? O huliino haa o ronki anndude ko honɗun o watta, e tuma kala nde o ndaari niibaade neene makko, o ɓurta ŋalɗude fii aduna on. Jooni o huli, ko honno o waɗata? Ene, yo yahu kaa yo yilto. Jooni ɗun ɗon hino ko ɓernde makko, o woni e toragol Alla. O wi'i, "Alla, mi torike ma, Alla, mi fadike ma Nelaaɗo meɗen Muhammadu. Ko honno mi waawata waɗde? Hannde mi wonii e juuɗe maa." Mi torike on, partager oo vidéo, si hawri wonii ko onon musiɓɓe an, ko honno waawotoo waɗde?